Yo, ifamily kaMacele iyawonishwa ngomyeni wakhe uTata Mosamaseleko. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV ku season 7 episode 12 sibonile ke uMacele onwabile kowabo kunye nefamily yakhe celebrator uba egqibile ukuzakhela indlu yakhe ayibiza ngoba ilawu lakhe. So ke uNotata Mosamaseleko uye waya ke phana wathi xa wafika eqhakazela ephethe ubujwala. Yo, abevuya mntaka yangathi andiyazi wenze ntoni, yangathi beba lahlela ngemali ephethe zisavana ziwine zijini. Uyayiva? Hayi ke sana kwathiwa hayi intoni behlaza uMacele ntombi seba excited olohlobo. Kodwa kwathiwa yo hayi sana intoni sebebribeka ngotywala bade bavume ba angathatha uwife number 5. I think bebedlala ke kodwa but eyona nto ke bawonishwe ngayo ngoTata Mosamaseleko kuthiwa uTata Mosamaseleko njoba wayethe uMacele la mali akhangayo pha kowabo ngeya kwaMseleko uzawuphinda athi hayi wethu abo banxiliswa ndim ngenxa yendlela abeba excited ngayo over ubutywala bakuphathelwe nguye. Kwathi uMacele nalo family yakhe ngathi ngaba careful ba excited ngento abayenzelwe ngumusa ngoba uyaphinda bajikele athi hayi suka badakiswa ndim. Naqomba yazi it makes sense kodwa ke wethu I think kwabe khona cameras so bengafuni ubhora so obviously they had to be excited. Hey abantu kodwa bayazi into ayifunayo not so long ago besandokhalaza bekhalazela umntana kaMacele owami obethengelwe ifoni nguTata Mosamaseleko ayathandwa ireaction yakhe. Ngoku ifamily yakhe ithengelwa ubutywala nguTata Mosamaseleko ba excited kuthiwa hayibo aninantlonti be excited olohlobo over ubutywala. Naxoma akhange babe excited because nibonile indlela ayitsho ngayo uTata Mosamaseleko ba khona into endiphathele yona kodwa ke izawube iphinde ikhutshwe nothi ngoku uyabo. So imagine ba beveske ukwaza utywala ba nonchalant biza banjani bekuzawuphinda kuthiwe ba ungrateful but ke kuthiwa mabathi basop because ngomso uTata Mosamaseleko uzabalanda ngayo athi hayi wethu abo badakiswa ndim. Mamgobhozi uyandibona ku video landelayo. Bye.